بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. قال المصنف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. قال العلامة إبراهيم اللقاني في جوهرة التوحيد. جوهرة التوحيد, хьалхе шершкахьа оцу манзуматан вай шархь дина, яздинарг Малика мазхӀабехь волуш воккха Ӏелам стаг хилла, Дала дика динчарах, Дала гергарчарах воккха Ӏелам стаг хилла, ал-Ӏаллама ИбрахӀим ал-Лакъани. Цо хӀун боху шен Джавхаратут-Тавхьид олучу Ӏакъидат Ӏилман назмангахь: «وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها». «وكل نص», хӀора насс, Къуръан чуьра аят хуьлийла иза, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хуьлийла иза, «أوهم التشبيه», и дӀа ма дешнехьа, цунна тӀехула долуш долчу маьӀно, АллахӀ Дела шен кхолламах таро аьлла моттадолуьйтуш долуш долу аят, хьадис дуй иза, «أوله», цуьнан таъвил делахь. «أو فوض», таъвил ца деш, цуьнан маьӀна АллахӀ Деле дӀадиллахь, Деле дӀало ахь. «ورم تنزيها», ахь таъвил дечу хенахь, хӀара ду оцу аятах, оцу хьадисах лууш дерг аьлла, ахь маьӀна доккхучу хенахь, я маьӀна Ӏадда а дитина, маьӀна кега а ца деш, суна ца хаьа цуьнан маьӀна аьлла, АллахӀ Далла дика хаьа цуьнан маьӀна аьлла, ахь Деле маьӀна дӀакховдочу хенахь, цу шинне хьолехь, «رم تنزيها», ахь дагалацалахь танзихӀ, АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена хилар, цу шинне хьолехь. يقول الإمام أبو بكر ابن العربي المالكي. Абу Бакр ибн ал-Ӏараби муфассир волуш, Малики мазхӀаб чохь воккха Ӏелам стаг ву, Хьуджжатул-Ислам волчу имамул ГӀазали мутаӀелим хилла ву, Дела реза хила цунна, цу шинне, «Ал-Ӏавасим мин ал-Къавасим» олуш гӀарадаьлла жайна ду цуьнан. Цо боху цу жайнахь: «والأحاديث الصحيحة في هذا الباب», хӀинца вай хӀокху дуьйцуш долчу хӀокху бебехь, хӀокху главагахь нийса хилла бух болуш долу хьадисаш «على ثلاث مراتب», кхаа даржехь ду хьуна, кхаа мартабатехь ду хьуна боху. Кхаа степенехь ду хьуна боху. ХӀун хьадисаш ду кхо дуьйцуш дерриш? ХӀинца вай кху хьалхара ялийна йолу байт а, тӀаккха вай дӀадаханчу дарсашкахь дийцина долуш долу аят ал-муташабихӀат, Делан сифаташ хьокъехь даьхкина долуш долу аяташ, ахьадисаш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш къаьсттина муьлханаш ду, церан кхо дакъа кхо хьадуьйцур ду. المرتبة الأولى, хьалхара дарж, хьалхара степень муха ю хьуна аьлча, оцу хьадисийн хьалхара дакъа, «ما ورد», деанарг ду ша, «من الألفاظ», дешнашеха, «كمال محض», деккъа цӀена, стопроцентно, ахь дӀадешча, ахь маьӀна даккха а ца оьшуш, ахь тафсираш да а ца оьшуш, ахь таъвилаш да а ца оьшуш, ахь дӀа ма дешнехьа, сийлахь долуш долу, кхачаме долуш долу, АллахӀ Делаца там болуш долуш долу маьӀна дуй, и бен дала а ца долуш дерг ду хьуна, «كمال محض» боху цо цуьнах. «ليس للآفات والنقائص فيه حظ». Оцу хьадисашкахь, тӀаккха цхьа сакхте долуш долу, эшаме долуш долу хӀуманах цхьа а дакъа а дац хьуна оцу хьадисашкахь. Делан хьокъехь, АллахӀ Делан сифаташ дуьйцуш даьхкина хилла долуш долу и хьадисаш, хӀара первый дакъа муха ду? ТӀаккха цхьа а дӀадешча, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш, хьуна моттадолуьйтуш оцу хьокъехь, цхьа а хӀума доцуш, деккъа цӀена камил долуш долу маьӀна, сифат дуй, тӀаккха и бен цуьнах хьуна дӀадешча а сразу и бен хьа ца кхеташ дерг ду, «فهذا يجب اعتقاده», хӀара важиб ду, и хьо цуьнах хьа ма кхеттара, и хьа ма дешнехь цунна хьадолуш хила долуш долу, и сийлахь долуш долу маьӀна дуй, и бен шех хьакхеташ доцуш долу, и Делан хьокъехь ахь дог тешадар важиб ду хьуна боху. Цунна мисалаш даккхор ду цо жимма тӀаьхьо. الثاني, шолгӀа мартабат, шолгӀа даржа, шолгӀа степень, ما ورد وهو نقص محض. Цхьадолу хьадисаш муха ду хьуна аьлча, ахь дӀа ма дешшнехьа, аят хуьлийла иза, хьадис хуьлийла иза, ахь дӀа ма дешшнехьа, цуьнан Буквальный смысл ахь хьаэцчи, Делан хьокъехь хиллане хила йиш йоцуш долуш долу маьӀна дуй, и долу цуьнан. نقص محض. Только эшаме долу маьӀна ду, Делан хьокъехь хила йиш йоцуш долу. فهذا ليس لله فيه نصيب. ХӀара дакъа Делан хьокъехь цхьа а дакъа долуш дац хьуна и маьӀна. Делаца отношени йолуш хӀума дац хьуна и цхьанне кепара. فلا يضاف إليه, АллахӀ Деле дуьллур дац и маьӀна, إلا وهو, и АллахӀ Дела волуш бен ма, محجوب عنها في المعنى ضرورة. Обязательном порядке, ضرورة, АллахӀ Дела тӀаккха оцу маьӀнах юхатоьхна волуш, тӀаккха цунний, оцу маьӀний АллахӀ Далла юкъахь пардо ду-кх. Цхьа а связь яц оцу маьӀний АллахӀ Делан. Кхеташ дуй вай? كقوله, Делан даший терра, عبدي, къудсий дош долу хьадис ду хӀара. عبدي مريض، عبدي аьлла, кхана къематдийнахь Дала лайне бехк боккхуш, кхайкхам бийр бу: عبدي, хӀай сан лай. مرضت فلم تعدني, со цомгуш хилира, хьо шега хьажа а ца веара. وما أشبهه, цунах тера дерриг. ХӀара къудсий дош долчу хьадисехь, прямой, буквальный ахь маьӀна хьадаьккхичи, цуьнан АллахӀ Далла лиъна долуш долу, Делан элчанца цуьнан хьокъехь лиъна долуш долу маьӀна ца доккхуш, ахь ша ма-дарра и хьадаьккхичи, иза куфралла а хир долуш, Дела цомгуш хила йиш йолуш ма вац цхьанне кепара. Оцу хьадисехь АллахӀ Дала ша таъвил дина, захир долуш долу, буквальный долуш долу маьӀна дуй, иза хила йиш йоций хьахоуьйтуш. Жима тӀаьхьо цуьнах дерриг а хьадуьйцур ду вай Дала мукъалахь. КхоалгӀа даржа: ما يكون كمالا, Делан хьокъехь там болуш долуш долу, сийлахь долуш долу маьӀна ду оцу чохь, ولكنه يوهم تشبيها, делахь а, и АллахӀ Дела шен кхолламах хьуна тера ву аьлла моттадолуьйтуш хӀума ду-кх. Хьуна и тера долуьйту-кх цо, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла хьуна хоьтуьйтуш долуш долу ахьадисаш ду. На самом деле иштта дац уьш, но моттадолуьйту-кх цо. فأما الذي ورد كمالا محضا, амма дуьххьарлера первый мартабат дарий вай, первый даржа дарий вай хьахийна долуш долу. Декъа цӀена, камил, сийлахь, полноценный АллахӀаца там болуш долуш долу маьӀна бен шех Дала ца долуш дерриг иза, масала, كالوحدانية, قل هو الله أحد эли вай, АллахӀ Дела цхьаъ ву аьлла. И АллахӀ Дела цхьаъ ву бохуш долчу дашо уггар сийлахь долуш долу, камил долуш долу сифат дӀало-кх АллахӀ Далла. АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву бохуш долу хӀума мискъала зарратал дагадоуьйтуш дац цо. И санна долуш долу сифат. والعلم санна, масала, АллахӀ Дела Ӏилма долуш ву. Цхьанне дена дагадогӀур дац, АллахӀ Дела Ӏилма долуш ву аьлча, кхин цхьаъ ву цунах тера Ӏилма долуш аьлла, бусалба стагана, муъмин стагана дагадогӀуш йиш дац и. ТӀаккха والقدرة, ницкъ кхачар санна, Дела ницкъ кхочу массо а хӀуманна тӀехь аьлла, Дела ницкъ болуш ву аьлла, и сифат оцу АллахӀ Дела хилара вай сацош къамел дичи, сийлахь долуш долу маьӀна хилар бен ма вайна дагадогӀуш хӀума дац. والإرادة, Делан лаам бохуш долу сифат санна, والحياة, АллахӀ Делан дийна хилар санна, والسمع, хезаш хилар санна, والبصر, гуш хилар санна, والإحاطة, массо а хӀуманна го бина хууш, шен Ӏилманца а, шен ницкъ кхачарца а, والتقدير, тӀаккха АллахӀ Дела массо а хӀуманна барам хӀоттош и хилар, والتدبير, массо а хӀуманна и урхалла деш, дола деш и хилар, وعدم المثل والنظير, цунах тера цхьа а хӀума ца хилар, и къамел а хьадалийчи, уггар сийлахь долуш долу маьӀнаш бен ма цо вайна хьакхетош дац. Уьш Делан хьокъехь дог тешаш дара, хьийза ца деш ша ма-дарра, дог тешаш дар тӀехь важиб ду. فلا كلام فيه, цу хьокъехь кхин цхьа а къамел дац дан, ولا توقف, ахь ойланаш сецош, кхин хӀума дан дезаш хӀума дац цигахь, иштта дуй те, иштта дац те, бохуш. وأما الذي ورد بالآفات المحضة والنقائص, ва амма даьхкина хила долуш долу аят, хьадис хуьлийла иза, деккъа цӀена эшаме долуш долу маьӀна дуй, и бен цуьнан хьакхеташ доцуш, АллахӀ Делаца хиллане хила йиш йоцуш долу, АллахӀ Делаца там боцуш долуш долу маьӀнаш. Масала, цуьнан буквально маьӀна хьадаьккхича бохург ду шуна, амма цу чохь АллахӀ Делаца там болуш долу маьӀна бен дац АллахӀ Дала лиънарг, хуьлийла дац кхин. Дала боху, بسم الله الرحمن الرحيم, Суратул Хьадид чохь: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Мила ву иза боху, АллахӀ Деле хаза хила долуш долу декхар луш? Ахь декхар луш волу стаг къен хила веш вац. Декхар хьаьнга луш ду ахь? Хьоьга декхар деха а доьхий, со хьашт вара, сан аьтто бацара. АллахӀ Дела иштта ву. Значит, и маьӀна дац кхузахь лууш дерг. Кхузахь таъвил, захир, буквальный смысл и дӀа а теттина, цигахь АллахӀ Далла лиъна долуш долу маьӀна дуй, и даккхар важиб ду. وقوله, къудси хьадисехь деана хилла долуш долу АллахӀ Делан даши тера: «جعت فلم تطعمني، وعطشت, со мацвелира, ахь со яа ца яьлла, со хьагвелира, ахь суна хи ца делла», бохуш долу. И риваят ду кхузахь далийнарг, тӀаккха «لم أقف عليه» боху лахахь «بلفظ جعت وعطشت». Мацвелира, хьагвелира оцу лафзан царна шена хьадис гина дац боху. ТӀаккха «في متون السنة», пайхамар суннат дуьйцу жайнашкахь. «لكن أخرج نحو مسلم», делахь бакъду цунах тердиг имам Муслим далам дина. «عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано элира: «إن الله عز وجل يقول يوم القيامة», везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къематдийнахь эр ду: «يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, مرضت, со цомгуш ма хилира, فلم تعدني, хьо соьга хьажа ма ца веара». «قال: يا رب», Адам воӀ лайно эр ду-кх тӀаккха: «يا رب, хӀай сан Дела, со кхоьллина, со кхобуш, со кхиош волуш волу сан Дела, كيف أعودك, со муха вогӀур ву? Хьо цомгуш хилла, хьо навестить во, хьоьга хьажа. وأنت رب العالمين волуш, хьо Ӏаламаш кхоьллина, кхиош, кхобуш волу, церан дола деш волу Эла ма ву хьо, и Дела ма ву хьо». Вот и захир долуш долу, буквально долуш долу маьӀна дуй, и хила йиш йоций, АллахӀ Дала Ша вайна хьан хоуьйтуш ду хӀокху хьадисехь. «أول المؤولين هو رب العالمين». Уггар хьалха таъвил динарг, шеца там боцуш долу маьӀна, и доций хоуьйтуш, и дӀа а даьккхина, шеца там болуш долу маьӀна, и билгал а деш, и таъвил динарг АллахӀ Дела ву, Ӏаламаш кхоьллина волу. «قال», Дала эр ду боху: «أما علمت, хьуна ца хиънера, أن عبدي فلانا, шен лай цхьа хьенех, مرض, и цомгуш хиллий, فلم تعده, хьо цуьнга хьажа ца вахара-кх. أما علمت, хьуна ца хиънера, أنك لو عدته, хьо цуьнга хьажа ваханехьара, цунна тӀаьхьа ваханехьара, لوجدتني عنده, хьуна со цунна гергахь карор вара хьуна». ХӀинца таъвил ду-кх цу тӀехь динарг. Ша вац и цомгуш хилларг, шен лай ву цомгуш хилларг. АллахӀ Дала оцу шен лайна, шен гергарчу лайна лерам беш, ша цуьнан меттахь хӀоттийна-кх АллахӀ Дала. Деза ду бохург ду и. Цомгуш стаге хьажа а хьаьжна, цуьнан зерат дича, тӀаккха Делан къинхетам, хӀурдам буха воьду хьо. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеламнаха дуьйцуш хезна суна, сайна гина дац суна и хьадис, баккхийчу Ӏеламнахах Шемахь цара дуьйцуш хезна суна. Цомгуш стаганна хьо тӀаьхьавоьдучу заман чохь, къинхетаме болчу Делан хӀурда чохь некад а деш дӀавоьду хьо боху. Оцу цомгуш стаганна тӀе а кхаьчча, ахь цунна зерат дичи, оцу къинхетаме болчу Делан хӀурдан буха воьду хьо боху. Оццул деза ду и. Оцу дозалла дуьйцуш ву АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла кхузахь. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа ишкал, цхьа проблема ю вайн. «لوجدتني عنده», со цунна гергахь, и волччохь со карор вара хьуна бохуш дерг. Иза ма ду тӀаккха захиран, буквальный смысл кхета йиш йоцуш. Цигахь муха хир ву АллахӀ Дела? Хуьлийла ма дац и, шен сущностана, шен къинхетамца, шен гечдарца, шен комаьршонца, шен диканца, шен къинхетам карор бу хьуна цигахь боху маьӀна ду. Иштта хӀунда ду вай и таъвил? ХӀоккхахь Дала ша общий правилан вахьийна-кх, шеца там боцуш долуш долу маьӀна дуй, и даккха йиш йоций, АллахӀ Дала хьахайтина-кх, цомгуш ша хила йиш йолуш воций, хьагвала, мацвала ша хила йиш йолуш воций, эцу цомгуш волчу мискачу стегий, къечу стегий метта АллахӀ Дала ша дӀахӀоттийна, и миска стаг вазвар дуьхьа, то есть цунна зерат дар, и мел деза ду, вайга ял яккхийтархьама. Оцу къанунан, оцу правилан, оцу законан тӀе а доьгӀна, кхузахь а таъвил до вай. «لوجدتني عنده», со цунна гергахь карор вара хьуна бохучу маьӀна, сан къинхетам цунна гергахь карор бара хьуна боху маьӀна ду. «قال: يا ابن آدم», хӀай Адам воӀ, «استطعمتك», хьоьга яам хира ша, «فلم تطعمني», яам ца елира ахь шена. «قال», эр ду боху Делан лайно, Адам воӀа: «يا رب, хӀай сан Дела, وكيف أطعمك, ас хьуна яам муха яавар ю, وأنت رب العالمين, ва хьо Раббул Ӏаламин ма ву. Хьо Ӏаламаш кхоьллина кхиош кхобуш верг ма ву. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Хьо мацалла йиш йолуш вац. Хьо хьагвала йиш йолуш вац. Хьо цхьанний хӀумане хьашт хила йиш йолуш вац. ХӀара Ӏаламаш кхоьллина кхиош волуш волу Эла ву хьо. Хьо цхьаннех тера вац. Хьох тера цхьа а хӀума дац. قال, Дала эр ду: أما علمت, хьуна ца хиира, أنه استطعمك عبدي فلان, сан лайно хьенех хьоьга яа ма яхнера. فلم تطعمه, ахь цунна ца елира яа. أما علمت, хьуна ца хиира, أنك لو أطعمته, ахь цунна яа ма еллехьара, لوجدت ذلك عندي, и шен гергахь карор ма дара хьуна боху Дала кхузахь, لوجدت ذلك عندي, цунна ял шен гергахь карор боху маьӀна ду цуьнан. يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, استسقيتك, хьоьга хи дийхира ша. فلم تسقني, хи а ца делира ахь шена мала. ЗахӀир долуш долу, буквально долуш долу смысл, ни в коем случае хила йиш йолуш ма яц цигахь. И йоций хууш ша, Дала боху шен лайно шега хоттур ду тӀаккха: يا رب, хӀай везан Дела, كيف أسقيك, хьуна хи муха малор ду ша? وأنت رب العالمين, хьо Ӏаламаш кхоьллина кхиош кхобуш волуш волу Дела ма ву хьо. قال, Дала эр ду: استسقاك عبدي فلان, цхьа хьенех сан лайно хи дийхира хьоьга, فلم تسقه, ахь цунна хи ца делира. أما إنك لو سقيته, ахь цунна и хи делла хиллехьара, وجدت ذلك عندي, и шен гергахь карор ма дара хьуна. Цунна ял шен гергахь карор яра хьуна боху. Именно АллахӀ Дала ша Роббул Ӏаламин волуш волчу, и стопроцентно АллахӀ Делаца там боцуш долу, эшаме бен ца долуш долу, сакхте бен ца долуш долуш долу маьӀна дуй, и захӀир долуш долчу буквальный смыслера, переносный смысле, АллахӀ Делаца там болуш долчу маьӀнинга и дехьа даккхар ваджиб дуй хоуьйтуш, къудси бух болчу имам Муслима, кхечара далийна долуш долу хьадис ду хӀара. Цундела таъвил дан мегар дац бохуш хабарш дуьйцуш болчара даьсса хабар ду. Стенах даьсса ду иза? Бакъонах, хьуджжатах, Ӏилманах даьсса къамел ду иза. Таъвил дар ваджиб долуш йолу меттиг ю, и билгалъе. ТӀаккха лакхахь боху тӀаккха: وقوله جعت فلم تطعمني وعطشت бохуш дерг. فقد علم, хӀара дуьйцург мила ву? Абу Бакр ибн ал-Ӏараби ал-Малики ву кхера. فقد علم المحفوظون, Дала ша Ӏалашбина болуш болчу Делан дика лайшна, махьфузунаш муьлш бу? АхӀлуллахӀ, Делан гергара нах бу уьш. Пайхамарш маӀсумуна бу, Дала къинойх ларбеш берш бу уьш. И бохург ду, цаьргара къа дала йиш йолуш дац цхьанне кепара, Ӏисмат олу цунах, ал-ваджиба. Пайхамаршна хьокъехь Ӏисмат ваджиба ду. То есть къинойх уьш АллахӀ Дала ларбар, тӀаккха ваджиб долуш Дала ларбеш бу-кх уьш. И сифат АллахӀ Дала царна делла-кх шен къинхетамца, шен диканца. А Делан гергара авлияаш, церан дерриг а хьифз ду аьлла, АллахӀ Дала ларбеш бу уьш. Къа дала йиш йолуш ду цуьнгара. Ахь Делан эвлаяашкара, пайхамаршкара санна, пайхамарш санна, къа дала йиш йоцуш Дала ларбина бу уьш бу алахь, и чӀогӀа галдаьлла къамел ду. ХӀан-хӀа. Эвлаяаш, уьш къа дала тарлуш ду цаьргара, но не обязательно и къа цаьргара дала тарлуш дара аьлла, и обязательно цаьргара дожа деза бохург дац и. Цара къа латта деза бохург дац и. Хийла Делан гергара баккхийчу эвлаяэх бу цкъа а къа латош. Дала ларбина-кх уьш. Но къа лато йиш йолуш барий уьш? Лато йиш йолуш бара, хӀунда аьлча уьш пайхамарш болу цундела. Делахь Дала шен къинхетамца ларбина-кх уьш ша къа ца далийташ. Вал махьфузунашна хиъна, вал малфузуна. Уьш шайтӀанаш ду боху Ӏеламнаха. Делан гергарчарна хиъна, тӀаккха шаятӀинаш, шайтӀанашна хиъна, вал Ӏалиму вал джахӀилу, Ӏелам стагна хиъна, джахӀил стагна хиъна, Ӏелам воцчунна, анна залика кинаятун. Иза кинаят ду иза. Прямой лиъна долуш долу маьӀна дац цигахь дерриг. Кинаят бохуш дерг хӀун ду аьлча, лафзун урида бихӀи лазиму маӀнахӀу маӀа джавази ирадати заликал маӀна. Кинаят бохург хӀун ду, ахь цхьа дош дӀааьлча, и дац хьуна лиънарг, цуьнах вытекать деш хила долуш долу маьӀна дуй? И ду, масала, Зайдун, тӀаккха касиру рамади олу. Зайда пепел, цӀе латаяр. ЦӀе латаяр дукха долуш ву иза. Кинаятун Ӏанил карам. Иза хӀун маьӀна ду аьлча, комаьршаллин тӀе нисъеш маьӀна ду иза. Обычно яй багош цӀе латайо, дечиг дагадо. Оцу дечигах хӀун хуьлу тӀаккха? Юкъ хуьлу, пепел хуьлу. ТӀаккха юкъ дукха йоккхуш, пепел дукха йоккхуш ву Зайд боху, цуьнан маьӀна хӀун ду, цуьнца хӀоттаделла маьӀна хӀун ду, цуьнан вытекать деш долуш долу маьӀна хӀун ду, цуьнан лазим долуш долу маьӀна хӀун ду? Дера ду, Зайда комаьрша ву боху маьӀна ду цуьнан. И лафз прямой маьӀна доцуш лууш дерриг, цуьнца хӀоттаделла вытекать деш долуш долу кхин маьӀна дуй, и ду боху ду кинаят. Кхузахь дерриг а прямой буквальный маьӀна дац, хӀокху дийцина долуш долу, къудсий долуш долу хьадис дарий, мац велира, хьаг велира бохуш долу, иза кинаят ду иза. Хьакъикъат дац цигахь дерриг. وأنه واسطة, иза юкъарло ду, عمن, оцуьнгара, تتعلق به هذه النقائص, и эшаме сакхте долуш долу сифаташ дуй, и шех хӀоттавелларг вац, и юкъарлош ду иза боху. То есть цуьнца хӀоттаделла ду и сифаташ. Мац валар, хьаг валар, тӀаккха къе валар, уьш лайн сифаташ ма ду уьш, уьш Делан сифаташ дац. ولكنه, бакъду, оцу АллахӀ Дала أضافها, и эшаме долу сифаташ, цомгуш хилар, мац валар, хьаг валар бохург, уьш дехкина إلى نفسه الكريمة المقدسة, шега, цӀена сийлахь волуш волу АллахӀ Дела ву, шеца там боцчух Дала, ша ву цомгуш хилларг, ша ву хьаг велларг, ша ву мац велларг аьлла, уьш шега дехкина, ша цомгуш хила йиш йолуш воцушехь, хьаг вала йиш йолуш воцушехь, мац вала йиш йолуш воцушехь, تكريمة لوليه, и шен вали вуй, цуьнан лерам беш. Цомгуш хилла волу, хьаг велла волу, тӀаккха мац велла волу, وتشريفا, цуьнан сий деш, лерам беш, واستلطافا للقلوب وتليينا, нехан дегнаш кӀаддина, нехан дегнаш чу къинхетам боссийна, уьш оцу цомгушчунна тӀаьхьа бахийта, меттачунна яа мел йита, хьаг веллачунна хи далийта, дегнаш чохь болуш болу къинхетам меттех а баьккхина, вай вовшан дика хилийтархьама, Дала и сифаташ эшаме долуш шехьа, ша оцу сифатийн дай ша волуш санна шега дехкина-кх уьш, шен вали вуй, цуьнан лерам бар дуьхьа. И ду-кх цуьнан маьӀна. وهذا, хӀара, أيها العاقلون, хӀай хьекъале дай, о разумные люди, боху, تنبيه لكم, шуна само еш хӀума ду шуна хӀара. على ما ورد من الألفاظ المحتملة, тӀаккха масийтта маьӀна дала тарлуш долуш долу алфазаш, дешнаш дуй, тӀаккха сийлахь долуш долу маьӀна дала тарло, эшаме долу, сакхте долуш долу, Делаца там боцуш долу маьӀна дала тарло. فإنه ذكر الألفاظ الكاملة والمعاني السالمة. Камил долуш долу алфазаш хьахийна, والمعاني السالمة. СакхтахӀ цӀена долуш долу дешнаш хьахдина. Масала, АллахӀ Дела цхьаъ хилар, и дийна хилар, шен хьалхе йоцуш хилар, массо а моментехь ницкъ кхочуш хилар, шен лаам болуш хилар, цкъа а лийриг воцуш хилар бохуш долу, и сийлахь долуш долу алфазаш ду, шена чохь сийлахь долуш долу маьӀний бен кхин цуьнах кхин хьакхеташ хӀума а доцуш. فوجبت له, и алфазаш, и сийлахь долуш долчу шен маьӀнаш санна, оцу АллахӀ Далла важиб хилла лаьтташ ду хьуна. Уьш АллахӀ Далла важиб хили хьуна. وذكر الألفاظ الناقصة والمعاني الدنيئة. ТӀаккха эшаме долуш долу алфазаш шен, дешнаш шен, шена чохь цхьа сийсаз лахара Делан хьокъехь там боцуш долу маьӀнаш дуй, уьш а долуш долу алфазаш хьахийна, فتنزه عنها قطعا, цхьа а шеко йоцуш, на все 100 процентов АллахӀ Дела цӀена ву оцу маьӀнашех, цомгуш хиларе, къе валаре, тӀаккха мац валаре, хьаг валаре бохуш долу и дешнаш далийна, но АллахӀ Дела миллион процентов цӀена ву оцу маьӀнашех. فإذا جعلت الألفاظ المحتملة, иштта дикачу агӀор маьӀна дала а тарлуш долуш, вочу агӀор маьӀна дала а тарлуш долуш долу алфазаш дича боху, и дешнаш дича, التي تكون للكمال بوجه, цхьана агӀор дилличи, цхьана агӀор хьо хьаьжчи, камил сийлахь долуш долу лакхара маьӀнаш ду цу чохь, وللنقصان بوجه, вукху агӀор хьаьжчи, эшаме долу лахара сийсаз долуш долу маьӀнаш ду цу чохь. وجب على كل مؤمن حصيف, хӀора хьекъал долуш волчу, Делах тешаш волчу муъмин стагана тӀехь важиб ду хьуна, أن يجعله كناية عن المعاني التي تجوز عليه, АллахӀ Делан хьокъехь мегаш долу, тарлуш долуш долу маьӀнийн хьокъехь кинаят дан деза цо царех. Хьакъикъи долуш долу маьӀна даккха йиш йолуш дац цигахь. وينفي عنه ما لا يجوز عليه, оцу АллахӀ Делан хьокъехь мегаш долуш долу маьӀна дуй, иза отрицать дийр ду цо. انتهى. Абу Бакр ибн Ӏарабин къамел чекхдели. ومثل لذلك, цунна масал далийна цо боху шайн жайнахьа, тӀаккха и кхоъ и некъ ша бийцина ваьлча. Жайна яздинчо боху доктор Амджад Рашидо, Дала Ӏалаш волу иза: وأختم هذا المطلب. ХӀинца хӀара матлаб юй, хӀара дакъа дуй, вай дийцаш долу Делан сифатийн хьокъехь таъвил дар, таъвил ца дар, тафвид дар бохуш дерриг, ша дерриге. العظيم, ша хилла йолу матлаб ю хӀара, بنص نفيس, цхьа драгоценный къамел дуй, текст дуй, لحجة الإسلام الغزالي, Хьуджатул Ислам хилла волуш волчу имамул ГӀазаличун къамелца завершить дан, чекхдаккха лаьа шен боху хӀара тема ю иза, رحمه الله. ТӀаккха يرسم فيه, оцу шен текстехь, къамелехь, طريق الحق, нийса хила болуш болу некъ бу цо вахьбуьллуш, билгалбеш. لعموم المسلمين, юкъарчу бусулба нахана, юкъарчу бусулба нахана, Ӏаваммашна, Ӏелам нахана. بعيدا عن التعمق, иштта къамел ду хьуна, имам ГӀазаличо далийна долуш долу, гена а долуш, оцу углубленеш, цхьа кӀоргенаш юй, тонкосташ юй Ӏилман, في اختلاف العلماء, Ӏелам нах хилп хиларехь, башха боларехь, وافتراق الناس, нах бекъабаларехь, оцу вопросехь. Цхьа разногласеш, Ӏилман тонкосташ юй, ца юьйцуш, юкъарчу бусулба нахана хаа дезарг и билгалдеш, драгоценный золотой текст ю боху имам ГӀазаличун. قال, цо аьлла: نفعنا الله بعلومه, Дала цуьнан Ӏилманашца Дала пайда бойла вайна, амин. اعلم, боху ГӀазаличо, хьуна хаийла, أن الحق الصريح, билггал къегина долуш долу бакъдериг, билггал къегина йолуш йолу бакъо юй, الذي, иштта къегина йолуш йолу бакъо ю иза, لا مراء فيه, шегахь шеко йоцуш йолу, мел чӀагӀдеш хьан вогӀуш вара, иштта бакъо ю и, къегина бакъо ю и, шегахь шеко йоцуш йолу бакъо ю и, عند أهل البصائر, иштта шайн дега бӀаьрса дика хилла ца Ӏаш, шайн дега синкхетам дика болчу нахана гергахь, هو مذهب السلف. Салафий мазхаб ду и, праведные предшественники. Уьш муьлш бу? أعني, шена цунах лууш дериг, مذهب الصحابة والتابعين, асхьабий, царна тӀаьхьа баьхкича табиӀиний мазхаб ду иза. Царал сийнахьа муьлш бу элча дӀаваьлча, صلى الله عليه وسلم. وها أنا, ша хӀинца, أورد بيانه, билгал до хьуна салафий некъ, асхьабий, табиӀиний некъ, и мазхаб. وبيان, цуьнан и билгалдар хьадало ша, وبيان برهانه, оцу мазхабий довод, далил дуй, и билгалдар хьадало ша боху. И некъ билгалбийр бу ша, цуьнан довод, цуьнан хьуджат, далил хьадалор ду ша. فأقول, тӀаккха ша олу: حقيقة مذهب السلف, салафший бакъдолуш долу мазхаб, وهو الحق عندنا, вайн гергахь и бакъдерг ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча асхьабий, табиӀиний некъ, церан мнени, церан кхетам, и вай хьалаца дезаш, вай шена тӀаьхьадаза дезаш некъ бу хьуна иза. Вайн гергахь бакъ некъ бу хьуна иза, боху ГӀазаличо. ХӀун ду церан мазхаб? أن كل من بلغه حديث, хӀора, أن كل من, хӀора а, بلغه, шега кхаьчна волу, حديث, хьадис, من هذه الأحاديث, хӀокху дийцина долуш долчу хьадисашах. من عوام الخلق, халкъан юкъара нахах, ни Ӏуламаш, ни специалисташ, хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахь, Ӏилман дай бац кхо буьйцуш берриш, من عوام الخلق, нахана юкъара, юкъара нах бу, Ӏелам нахана тӀаьхьабаза безаш берш буй уьш. يجب عليه, оцу юкъарчу нахана тӀехь ду, فيه, оцу хьадисехь, سبعة أمور, ворхӀ болх. ВорхӀ хӀума ду хьуна боху. Я чӀогӀа къамел ду хӀара. Хьалхарниг التقديس, шолгӀаниг ثم التصديق، ثم اعتراف بالعجز، ثم السكوت، ثم الإمساك، ثم الكف، ثم التسليم لأهل المعرفة. ХӀинца хӀокху маьӀна дечу хуур ду-кх шуна имамул ГӀазаличун Ӏилман хӀорд буй, и бух боцуш хилар. Эй, Дела реза хила цунна. أما التقديس боху, такъдис ду боху юкъарчу нахана тӀехь, и сифаташ дуьйцуш хила долуш долу АллахӀ Дела шен кхолламах ахь дӀадеш, тӀехула маьӀница шен халкъах тера ву аьлла хьо мотталуьйтуш долуш долчу хьадисашкахь юкъарчу наха дан дезаш дерриг ваджиб дерг дуьйцуш ву иза. Хьалхарниг хӀун ду боху цо? ВорхӀаннах. التقديس. И хӀун ду? И ду التنزيه ду. فأعني به, шена цунах лууш дерриг, تنزيه الرب تعالى عن الجسمية وتوابعها. تنزيه الرب تعالى عن الجسمية وتوابعها. АллахӀ Дела цунна танзихӀ дан дезаш ву хьо, дог тешо дезаш ву хьо, и АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву иза, تعالى عن الجسمية وتوابعها. Джисм, тело, телесный образ, цуьнах вытекать деш долу хӀуманаш, эшаме деш долу хӀуманаш, оцу массо а хӀуманах и АллахӀ Дела цӀена ву аьлла дог тешо дезаш ву хьо. АллахӀ Дела джисм, дегӀ ду аьлла дог тешадар, дуккха Ӏелам наха иза куфр ду аьлла, иза керстаналла ду аьлла. Делахь хилаф ю оцу хьокъехь Ӏелам нехан. Но вайн хаа дезаш дерг, важиб дерг хӀун ду? И АллахӀ Дела, тӀаккха и дегӀ дац, дегӀан меженаш вовшахтоьхна вац иза, джисм дац иза, тело дац иза, телесный образ йолуш вац иза аьлла, дог тешадар важиб ду хьуна боху. Первый дерг. ШолгӀаниг, وأما التصديق, бакъдар боху маьӀнигахь ду-кх иза, فهو الإيمان بما قاله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлларг бакъдар ду хьуна. وأن ما ذكره حق, Делан Элчано аьлларг бакъ ду хьуна. И бакъ ди ас, сайн дагаца бакъ ди ас и. Цо далийна долуш долу хьадис. Бух болуш хьадеана хила деза, главное. ЦӀена бух болуш. Ас и бакъ ди. И бакъ а ду. وهو فيما قاله صادق, и Делан Элча ша аьлла долуш долу дашехь и бакъ а ву. وأنه حق, цо аьлларг бакъ ду, муха бакъ ду хьуна аьлча, على الوجه الذي قاله وأراده. Цо аьллачу кепара, цунна лиъначу кепара. Не суна лиъначу кепара, не со кхетачу кепара. Делан Элчано ма-аллара, цунна ма лаьара, значит, хӀара хӀун ду кхунах, تفويض المعنى олу. Ибн Таймия я ваххабишна дезаш дац хӀара хӀума. Имам ШафиӀичо, салафу салихь мазхӀабаш, табиӀини мазхӀаб ду имамул ГӀазаличо вахьдулаш дерг. АллахӀ Далла, Элчанна ма лаьара оцу хьадисах. Иштта болуш болчу кхетамца къобалдан дезаш ду. Иштта Ӏамал еш оцу хьадисашца. Ас бакъдой, боху цо. على الوجه الذي قاله وأراده. Чистый تفويض المعنى ду хӀара. Ваххабисташ ца магош долу имамул ГӀазаличо асхьаби, табиӀини мазхӀаб ду аьлла, билгалдеш дерг. ТӀаккха хӀун ду дан дезаш дерг? Къобалди, хьадис къобалди. Чу чохь Далла, Элчанна лиъна маьӀна ду. И маьӀна диъ хууш верг АллахӀ Дела ву, аят делахь. Элчан цӀарах хьадеана хьадис делахь, Элчано аьллачу кепара къобалди ас иза. Элчанна ма лаьара къобалди ас. Цунна лаамехь, цунна лууш хила долуш долу маьӀна къобалди ас. Суна ца хаьа цунна маьӀна хӀун ду. Делан Элчанна хаьа цунна маьӀна хӀун ду аьлла, маьӀна Делан Элчане дӀало-кх цо. Цунах تفويض المعنى олу. И ду боху важиб, шолгӀа некъ. وأما الاعتراف بالعجز, ша гӀорасиз ву аьлла, мукӀарло дан деза цо, кхоалгӀа некъ и бу. Цуьнан маьӀна хӀун ду? أن يقر, цо мукӀарло дар ду, بأن معرفة مراده, оцу хьадисах лууш дерг довзар, ليست على قدر طاقته, сан ницкъ кхачар барамехь дац иза аьлла, мукӀарло дан дезаш ву иза. Яъни, не в силах познать значение этого хадиса. Пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, лучше знает, что он имел в виду. Но я верю, утверждаю, что пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, прав в своих словах, аьлла, по-русски аьлча, иштта хуьлу-кх. وأن ذلك ليس من شأنه, и сан балхах дац цуьнан маьӀна довзар. وحرفته, сан профессиях, сан говзаллех дац, и сан охӀла вац, аьлла, хьо гӀорасиз хилар мукӀарло дар кхоалгӀа некъ боху. وأما السكوت, таппалгӀар, биъолгӀа некъ. И боху ду, فألا يسأل عن معناه, цуьнан маьӀна цхьаьнгге ца хеттар. Но Малик ибн Анас мазхӀаб дега, тӀаккха, الرحمن على العرش استوى. كيف استوى؟ аьлла веана-кх цхьа Ӏавамашех цхьаъ, юкъарчу наха. الرحمن على العرش استوى. АллахӀ Дала Ӏарш тӀехула истива дина. Муха дина аьлла хатта веана-кх и. فأن لا يسأل عن معناه. Цуьнан маьӀна ца хеттар. ولا يخوض فيه. И маьӀна хӀун ду хьажа гӀерташ, тӀехиъ гӀерташ, цунна кӀорге чу ца вахар. ويعلم أن سؤاله عنه بدعة. И маьӀна ша хеттар, и бидӀат дуй цунна хаар. Малик со аьлла цигахь цуьнга. Истива бохуш дерг маълумун, девзаш ду, Ӏарб маттахь цуьнан маьӀна хаьа, Къуръан чохь деаний хаьа. Кайф муха бохуш дерг, غير معقول, цхьана риваятехь. Хьекъало къобалдеш дац кайфият, Образ бохуш долу хӀума Делан хьокъехь. Образ махлукъати, Делан кхолламе бен, куц, кеп, цу кепара образ бохуш долу хӀума дуй? Кайфият, и хуьлуш дац. والسؤال عنها بدعة, цуьнах хаттар дар бидӀат ду. وأنت رجل سوء, хьо вон стаг ву, хьо вониг бен лууш вена вац, дӀарваккха иза аьлла. Цу замангахь хилла волу ваххабист волуш тера ду-кх иза. Араваккхийна дац, бидӀат охӀлунах волу стаг вуй иза. Кхечу риваятехь муха деана: والكيف عنه مرفوع. Делан хьокъехь кайф бохуш долу, как бохуш долу, кайфият, образ, иза йоцуш ю хьуна. Делан хьокъехь боху ду и. وأنه في خوضه فيه, и юкъарчу нахах стаг, и санна долуш долчу хьадисаш, цуьнан маьӀна хаа гӀерташ, и кӀоргене кхийда волавелчи, في مخاطر بدينه, цуьнан مخاطر, опасности. بدينه, цуьнан динца кхераме хӀумаш ду цигахь боху, шен динна кхераме хӀумаш ду. وأنه يوشك, тӀаккха сиха хуьлу хьуна боху, أن يكفر, цо куфралла дан, керсталла дан, لو خاض فيه, ша оцу маьӀне чу вахча, маьӀна даккха чу вахча, من حيث لا يشعر, шена хууш доцчу, шена хаа а ца луш, шена хууш доцчу кепара, сихо ян тарлуш ю цо боху, куфралле чу ваха. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. ПхоьалгӀа некъ, وأما الإمساك, أمسك цхьа хӀуманах сацар ду-кх. فأن لا يتصرف في ذلك الألفاظ بالتصريف والتبديل. ТӀаккха и алфазаш дуй, тасриф деш, табдил деш, хуьйцуш цуьнан меттана кхиниг далош, и боху цо цигахь ца бар. И процесс цо цигахь ца яр. بلغة أخرى, кхечу маттаца. ХӀинца имамул ГӀазаличо бохуш дерг, салафаш бохуш дерг ду. Масала, иштта аят деана, хьадис деана, чу чохь захир буквально долуш долу маьӀна ахь хьадаьккхичи, Аллах Дела шен кхолламах тарвеш долуш долу маьӀна долу. Ӏарб маттахь деана ду иза, Къуръана чохь долу аят вайн ма-харра, хьадис а пайхамар дийцина долу. Ахь кхечу матте ма даьккхинехьа, сразу Аллах Дела шен кхолламах тарвеш долуш долу маьӀна долу цуьнан. Масала, ахь буквально маьӀна даккхахь, يد الله аьлчи, яд бохуш долу дош Ӏарб маттахьа, дукха ду цуьнан маьӀнаш. Цуьнан первоначально, первый цуьнан хьакъикъатехь, и дош шен основангахь, в корне, тӀаккха вахьдиллина долуш долу маьӀна дуй Ӏарбоша, куьг боху маьӀнинга ду. Ахь Делан куьг ма аьллинехь, сразу и дӀауллуш ахь, Делан хьокъехь там боцуш долу маьӀна, эшаме, сакхте долу, сийсаз долу, Делаца там боцуш долу маьӀна дагадогӀу сразу куьг аьлла. Меже. Меже, меже хӀун дан лелош ю адамо? ХӀокху куьйгаца хӀун до вай? Кхачам бацар кхочушдо-кх. Вай шега хьашт долу хӀума кхочушдо-кх вай кхуьнца, дой? НеӀ дӀайоьллу вай, хи хьаоьцу вай, яам юу вай, вай нуждаш, вай хьашташ кхочушдо вай. Аллах Дела цхьана хӀумане хьашт ма вац. Аллах Дела цӀена ву. ТӀаккха ахь аьлла долуш долу къувват боху маьӀна ду, иза Ӏарб маттахь деана ду. Пайхамар лелийна а ду яд бохуш долу къувват маьӀнингахь. Элчано ша лелийна а ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. И маьӀна хьа ца доккхуш ваххабисташа, хӀан-хӀа, захир буквально цуьнан долуш долу маьӀна и ду, салафаш хьадаьккхинарг бохуш, и пуьташ-буьтуш. Цундела боху имамул ГӀазаличо, и Ӏарб маттахь хьадеана долуш долу и аят, хьадис кхечу маттахь долуш долу лафзаца хийца а хийций, маьӀнаш дохуш, ма лелалахь боху цо. И бу салафус салихьийн некъ. والزيادة فيه، أي لا يتصرف فيه، والزيادة فيه, хьадеана, الرحمن على العرش استوى ду. Оцу тӀе хьайгара хӀума тӀе ма тохалахь боху, ваххабисташ санна, Ибн Таймия, цуьнан жамаӀато санна, استوى بذاته, ذاته бохуш дерг. ХӀара дуьне тӀекӀалдаьккхичи, хӀо дуьнен чохь мел йолуш йолу, зорбане яьккхина, зорбане яккхаза йолуш йолу, Ӏилман, жайнан копеш вай вовшахтоха гӀертичи, я Къуръан чохь, я хьадисехь цхьанний меттехь карор дац боху вайн лакхарчу Ӏеламнаха. بذاته, он возвысился со своей сущностью, он сам возвысился бохуш долу, بذاته бохуш долу маьӀна дуй, и дош дуй, и цхьанний меттехь карор дац. И хӀунда тӀетоьхна цара? ХӀунда аьлча оцу ваххабистийн, вот, Ибн Таймия, церан идеологина, Ӏакъидатехь, Делан сифатийн хьокъехь тӀаьхьа бозуш хила болуш болу нах буй, церан коьрта чохь деррига ташбихь ду, таджсим ду. Аллах Дела шен кхолламах Знают это они или не знают, чувствуют это они или не чувствуют. АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш долу маьӀнаш дуй, уьш ду церан коьрта чохь. Цара хӀун олу? Делан куьг ду, но вайчух тера дац цуьнан куьг. Масала, хьан ду куьг, маймалий ду куьг, но маймалий куьг хьайчух тера ма дац олу. ХӀай Ӏовдал стаг, Дала хьо нисварг. Хьайн маймалий юкъахь общий хӀун ду? Жижиг ду-кх, даьӀахк ю-кх, меженаш ю-кх, собранный хилар ду-кх. Стопроцентно тера дацахь, дукха хьолахь тера ма ду и. Главное, шу шина юкъахь, вовшийн шу ши тардеш долу маьӀна. Тело, жижиг, даьӀахк, цӀий, мӀараш, дукха хӀума ду-кх. Общий, самое главное, джисм ду аьлла. Джисм, дегӀ дуй, Ӏудов юй, меже ма ю иза, кӀеззиг шу шина юкъахь разница хиларх. Цундела и тело бохуш долу хӀума ахь Делан хьокъехь отрицать ца дой на все 100%. АллахӀ Дела шен кхолламах тера вац аьлла, Ӏакъидат чохь нислуш вац кхо. «ليس كمثله شيء» бохуш долу аят дуй, и АллахӀ Дела мискъала зарратал а шен халкъах тера вац, я цуьнан халкъах цуьнах тера цхьа а хӀума дац аьлла, на все 100% ахь танзихӀ ца дой, оцу аят чохь Ӏамал еш вац кхо. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху? Халикъ волуш волу, массо а кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела, Цо кхоьллина долуш долу махлукъ, цуьнан кхоллам, и АллахӀ Дела шен кхолламах стопроцентно цхьанне хӀумангахь тера вац бохуш долу маьӀна кхочуш ца хуьлу вай, АллахӀ Делан хьокъехь телесность бохуш долу хӀума, джисм бохуш долу хӀума ахь отрицать ца дахь. ТӀаккха: «والزيادة فيه», сов ма даккха боху хьайгара хӀума. «والنقصان منه», хьан деанарг эша ма де боху, дӀа а ма даккха. «والجمع», дехьа-сехьа аяташкахь разные историшкахь, разные событишкахь, разные хьелашкахь, дехьа-сехьа сураташкахь хьахийна долуш долу аяташ, сифаташ дуьйцуш долу. Разные метташкахь элчано дина хила долуш долу къамел. Уьш цхьана страници чохь, цхьана глава кӀелахь гулдай хӀума ма де боху. Ахь уьш дехьа-сехьара гулдина вовшах ма-тоьхнехьа, церан смысл йовш ю, Далла лиъна йолуш йолу, элчанна лиъна йолуш йолу. Ахь хьайн гергара смысл юкъайоккху цигахь тӀаккха. «والتفريق», Дала цхьаьна гулдина дерг дуй, и декъа ма де боху, и ши цхьаьна хьахаде боху. Масала, «بل يداه مبسوطتان» аьлча. Жуьгташа аьлла, Дела бӀаьрмециг ву бохуш долу маьӀна дуй, оцу маьӀнангахьа ши куьг дихкина ву иза аьлла. Дала шен захир маьӀна хьадаьккхичи, тӀехула маьӀна хьадаьккхичи, ши куьг даржийна ду боху, куьг бохуш долу маьӀна дац цигахь лууш дерг. И ала йиш яц цигахь, ци лууш дерг хӀун ду, АллахӀ Дала ша комаьрша ву боху маьӀна ду. Цигахь хӀун ду иза? Кинаяташ, ташбихӀаташ, кинаяташ, цигахь кинаят ду и цигахь дерриг, كناية عن كرمه سبحانه وتعالى. إطلاق اليد، إطلاق الملزوم وإرادة اللازم олу цунах. Хьо вай дечиг дагадар хьокъехь муха элира? Цуьнан кертахь даиман цӀе ю летта олий вай? И бохург хӀун ду? Нах чукхуьйкхуш, комаьрша ву боху маьӀна ду цуьнан. ЦӀе яц цигахь лууш ерг. ЦӀе хьахийна, и малзум ду. Ну, цунах вытекать деш долуш долу лазим маьӀна хӀун ду? Карам ду. Комаьршалла ю. Дала яд бохуш долу маьӀна малзум хьолехь хьахдина, лазим, ماذا يلزم منه, цунах вытекать деш долу, лазим долуш долу маьӀна хӀун ду? Карам ю-кх, комаьршалла ю-кх. Кхетий хьо? ТӀаккха иштта Дала цхьаьна хьахдинарг декъа-декъе ма хьахде. Дала цхьаьна хьахдинарг ахь юкъара цхьа дерг хьа а даьккхина, важа Ӏаддитинехь, тӀаккха Далла лиъна долуш долу маьӀна ца долу цигахь. Дала разный меттигашкахь декъана хьахийнарг дуй, разный сураташкахь. Цхьана страници тӀе хьайн жайнахь хьа а даладой, цхьана главай кӀелахь ма хьахде, тӀаккха Далла лиъна долуш долу маьӀнаш дӀа а даьлла, хьуна лиъна долуш долу маьӀна дер ду цигахь, ахь АллахӀ Дела шен кхолламах тарвийр ву тӀаккха. «بل لا ينطق إلا بذلك اللفظ», боху ГӀазаличо. Хьан деана долуш долу лафз дуй, хьан деана долуш долу дош дуй, предложени, тӀе а тухур дац ахь, дӀа а доккхур дац ахь. Ша ма-дарра дӀаала иза. Ма чӀогӀа Ӏилман къамел ду хӀара да. «وعلى ذلك الوجه من الإيراد», иштта хьадалийна долчу кепара хьа а олуш, «والإعراب», шен иӀраб лардеш, шен падежеш ларъеш, «والتصريف», шен склоненеш ларъеш, «والصيغة», шен лафз дош дуй, ма-аллара, прошедшее времехь делахь, настоящее времехь делахь, омра делахь, шен правилаш ларъеш ша ма дарахь алахь боху, хьайгара тӀе ма детта, ваха бисча санна, بذاته бохуш, استوى بذاته бохуш. Я Дала ца аьлла цхьанне меттехь, я элчано ца аьлла, я асхьабаша ца аьлла, я табиӀинаша ца аьлла, а ваха бисча аьлла. ХӀунда? АллахӀ Дела и цуьнан меттиг а, телесный образ бохуш долу хӀума шайн коьрта чохь долун дела, и хӀун а дина, и АллахӀ Дела шен кхолламах таро Ӏалашо йолуш арабевлла бу уьш. Ахьлу сунна вал джамаӀа шайн ницкъ ма-кхоччу и АллахӀ Дела, цунна тасбихь деш, танзихь деш, шеца там боцчух цӀена ву иза, шен кхолламах ванне тера вац иза бохуш арабевлла хьийзаш бу. وأما الكف, цхьана хӀуманах юхакхетар, فأن يكف باطنه, шен чухула юй, шен дог юхатохар лардар, عن البحث عنه, цуьнан маьӀна таллам барах а, والتفكر فيه, оцу хьадисехь цуьнан маьӀна кего гӀерташ ойла яр дуй, цуьнах хьайн дегӀ юхатохар. Иза ваджиб ду хьуна боху. ВорхӀалгӀаниг, وأما التسليم لأهله. ТӀаккха оцу Ӏилмангахь болуш болу ахьлу специалисташ, Ӏелам нах буй, ахьлул маӀрифа, Дела вевзаш хилла болуш болу нах буй, царна хьо муьтӀахь хилар, цаьрга ахь вопрос дӀадалар. Цуьнан маьӀна хӀун ду? فأن لا يعتقد, цо дог ца тешар ду, أن ذلك, и маьӀна, и кхунна ца хиъна долуш долу и маьӀнаш дуй, إن خفي عليه, цунна и ца хиънехь, لعجزه, ша гӀорасиза хиллан дела, и маьӀнаш довза, ша специалист охьа воцун дела, فقد خفي على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанна хьулделла али дог ма теша делахь, أو على الأنبياء, пайхамаршна хьулделла али дог ма теша делахь, أو على الصديقين, Делан гергарчу сиддикъ даржехь болуш боккхачу эвлаяашна и хьулделла али дог ма теша делахь, والأولياء, Делан гергарчарна и хьулделла али дог ма теша делахь, цхьанне кепара ни в коем случае. Хьуна хьулделча, и царна хьулделла дац хьуна. Царна хууш ду боху маьӀна ду иза. Хуучаьргахь Ӏаддитахь боху ду. فهذه سبع وظائف, ворхӀ вазифат ду, ворхӀ декхар ду. اعتقد كافة السلف, массо а салафаша, асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, وجوبها على كل العوام, массо а юкъарчу нахана тӀехь ваджиб ду, цуьнах дог тешар аьлла. Вай дийцина долуш долу ворхӀ хӀума дуй, юкъарчу нахана тӀехь Ӏелам нах боцуш, юкъарчу нахана оцу хьадисехь хьокъехь цара дог тешо дезаш долу и ворхӀ хӀума ду аьлла, иза мазхӀаб асхьабаший догӀун, табиӀиний догӀун, атбаӀу табиӀиний догӀун. لا ينبغي أن يظن, маггане мегар дац мотт بالسلف, салафаший хьокъехь, الخلاف في شيء منها, царех царна юкъахь, оцу ворхӀ хӀуманна юкъахь, церан хьокъехь разногласие хилла цхьаболчара, хӀара ваджиб ду, вукхара ваджиб дац аьлла. ХӀан-хӀа, и ворхӀ хӀума салафу салихьаша шадерриге Ӏавамашна, юкъарчу нахана тӀехь дог тешар ваджиб ду аьлла боху. وكلامه رحمه الله لا ينفي, и имам ГӀазаличун калам дуй, цо отрицать деш дац, أحقية التأويل الصحيح, нийса хила долуш долу таъвил дуй, и тӀех бакъ хилар, الذي, иштта таъвил ду иза, иштта маьӀна даккхар некъ буй иза, سلكه, шаьш бина хила болу оцу некъаца. جمع من الأئمة كما سلف, хьалхой ма-дийццара, хӀара тема таханлера урок хилли дӀаяханчу урокехь, тӀаккха нийса хила болуш болчу некъаца цара дина хила долуш долу таъвилан дуьхьал дац хьуна ГӀазаличун къамел, и отрицать деш дац хьуна. لأن المذكور في كلامه, имам ГӀазаличун каламехь хьакхийнарг, معيار عام, общий правило яра иза боху, общий терза дара иза боху, мизан дара иза. أوجب الخروج عنه, оцу общий терзанах, оцу общий мизанах аравалар ваджиб дина, ما طرأ, тӀедеана долуш долу хӀумано, хӀунда аьлча من شبه التشبيه والتجسيم. Ташбихь, тажсим, АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву, дегӀ долуш ву, тела долуш ву бохуш долу и шеконаш яри, и хӀума бахьана долуша, оцу ГӀазаличо дийцина долуш долу къамелах аравалар ваджиб дина хьалха тӀедеана боху цо. جراء كلام أهل البدعة, бидӀат охӀлун каламан, церан къамелан тӀехьа ташбихь деш баьхкина болу. الحاملين لتلك النصوص, и вай дийцина хила долуш долу, и аят далахь, хьадис далахь, и нусуш дарий, мича тӀедаьхьнера цара? على ظواهر معانيها, церан буквальный смысл ший, царна тӀедаьхьна АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш бара уьш. Цундела, муьлха долуш долу маьӀнаш дара цара даьхна долу буквальный смыслаш. كإثبات الجهة, АллахӀ Далла направление сацаяр, хӀокху направленехь ву иза аьлла. والجارحة, дегӀан меже сацаяр, والتغير في ذاته تعالى, АллахӀ Дела хийцалуш ву бохуш долу хӀума дуй, и цара сацадар, مخالفين, шаьш хилп хилла, противоречить деш болуш, لطريقة السلف, салаф шен некъанна. ХӀун бара церан некъ? في السكوت والإمساك, и тайпа цара даьхна долу маьӀнаш ца дохуш, таппел Ӏад-Ӏар. وعدم إقحام غير العلماء, Ӏелам нах боцуш, кхидӀа болуш болу нах буй уьш, юкъа бахийтар а, في الكلام على تلك النصوص, оцу нусусийн хьокъехь къамел даре, Ӏелам нах боцуш таханлера жехӀил нах санна, уьш юкъа бахийтарх цара сацош хилла. واختبار عقائد فيها عوام الناس, масала, мичахь ву, и ваххабиш ма олу, أين الله бохуш, Ӏавам юкъара болуш болу нах бац, Дела мичахь ву, ахь стигалахь ву ца аьлла, хьан хьо бусулба вац бохуш. И Ӏовдал экзаменаш хӀиттош. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Шен тӀаккха ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Шен там боцчух, дикачу хӀуманна тӀехь нисвар, вочу хӀуманна дӀахьозвар, АллахӀ Делан карахь бен дац боху. قال الإمام النووي, имам Нававичо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: اختلفوا في آيات الصفات وأخبارها. Ӏелам хилаф хилла, тӀаккха Делан сифаташ дуьйцуш долуш долчу аяташкахь, хабаршкахь, هل يخوض فيها بالتأويل أم لا؟ Оцу аяташ, хьадисаш чу а дахана, чу-чу хьа а девлла, кӀоргене кхийдаш, маьӀнаш да гӀертар дуй вай? Я гӀертар дац? Таъвил дийр ду, я таъвил дийр дац аьлла, хилаф, разногласие хилла боху. فقال قائلون, олучара аьлла: تتأول على ما يليق بها. Оцу сифаташца там болчу кепара маьӀна доккхуш таъвил дийр ду аьлла. وهذا أشهر المذهبين للمتكلمين. Мутакаллимеш, Ӏакъидат Ӏилмангахь болуш болчу Ӏеламнехан уггар гӀардаьлла хилла долуш долу мазхӀаб ду иза, таъвил дар, маьӀна даккхар бохуш дерг дуй иза. وقال آخرون, кхечара аьлла боху Нававичо: لا تتأول, таъвил дийр дац. МаьӀна хӀара ду аьлла цигахь Далла лууш дерг аьлла, и маьӀна хьадаккха гӀертар дац. ХӀун дийр ду? بل يمسك عن الكلام في معناها, таппал Ӏад Ӏийр ву маьӀна даккхарах. МаьӀна доккхур дац. ويوكل علمها إلى الله تعالى. Оцу сифатийн маьӀна АллахӀ Дела ву дика хууш верг аьлла, Деле дӀалур ду. ويعتقد مع ذلك, иштта ахь и Деле маьӀна дӀадаларца дог тешор ду, تنزيه الله تعالى, АллахӀ Дела цӀена ву аьлла, وانتفاء صفات الحادث عنه. ТӀаккха махлукъат, Делан халкъехь, Делан кхолламехь долуш долу сифаташах и Дела цӀена ву аьлла, шен халкъах тера вац иза аьлла, и дог тешарца цхьаьна. فيقال, олу масала: نؤمن, вай ийман дуьллу, بأن الرحمن, Ар-Рахьман цӀе йолуш хилла волуш волу АллахӀ Дела, على العرش استوى. Ӏаршалла лекха ву и, Ӏаршалла сийлахь ву и бохуш долуш долу маьӀна дуй иза, истава бохуш долу дош дуй иза, возвысился над троном аьлла, оьрсийн маттахь хьадаьккхича. Цуьнга ийман дуьллу вай, ولا نعلم حقيقة معنى ذلك, цунна бакъдолуш долу, Далла лиъна долуш долу маьӀна ца хаьа вайна, والمراد به, цунах лууш дерг ца хаьа вайна, مع أننا نعتقد, вай дог тешарца цхьаьна, أن الله تعالى, сийлахь волуш АллахӀ Дела хиларца, ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа а хӀума дац аьлла. Значит, истава бохуш дерг ваххиъна бохуш долу маьӀна хила йиш йолуш дац. МаьӀна ца доккхуш болчу нахана гергахь, хӀунда аьлча ваххуш верг цхьана меттехьа, цхьана направленехьа, цхьа меттиг занимать деш дӀанислуш верг, иза Делан кхоллам бен бац. АллахӀ Халикъ ву, шен кхоллам кхоьллинарг цхьана хӀуманах тера вац. На самом деле, истава бохуш дерг Ӏарб маттахь ваххиъна бохуш долу маьӀна дац иза. Истава бохург تمام الشيء боху маьӀна ду цунна, цхьа хӀума кхочуш хилар. Нагахь санна хьо хьалагӀаьттиний хьо, استوى قائما, استوى قائما, хьалагӀаьттина дӀанисвели и. Масала, рукуӀе ваханий хьо, استوى في الركوع бохург ду. اعتدل, اعتدل, استوى معتدلا. ХӀара истива дац. ХӀара истива дац. Шен ма-хиллара хьалха, стоя, по стойке спины дӀахӀуттий хьо, أنت استويت قائما. استوى قيامك, تم قيامك, хьан дӀахӀоттар кхочуш хили боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха вай лам дӀахӀуттучу хенахь олий, استووا, استوى аьлча, ваххий боху маьӀна ма дац, магӀаш дӀанисдий боху маьӀна, нийса хилийча боху маьӀна ду. А ваххабиша доккхуш хилла долуш долу استوى, استقر, оцу тӀе дӀанисвели, Ӏарш тӀе ваххий бохуш долуш долу маьӀнаш дуй, уьш нийса маьӀнаш дац уьш, харц маьӀнаш ду уьш. وأنه, дог теша да а деза, منزه, цӀена ву иза, عن الحلول, цхьа меттиг хьалаьцциг дӀанисваларх а, وسمات الحدوث, тӀаккха хилла а доцуш долу, юха тӀаьхьа хуьлуш долуш долу сифаташ дуй, адамашкахь хуьлуш долу сифаташ, селхана дацара уьш вайгахь, тахана ду-кх вайгахь и сифаташ. И сифаташех АллахӀ Дела цӀена ву аьлла дог тешар. وهذه طريقة السلف, ХӀара салафашийн некъ бу, أو جماهيرهم, я церан дукхах болчеран некъ бу хьуна иза, боху Нававичо. وهو أسلم, иза хьан динна, ийманна тӀех маьрша а бу хьуна иза. ХӀунда бу и тӀех маьрша? إذ لا يطالب الإنسان, адамега требовать деш ма дац, بالخوض في ذلك, и маьӀнаш кего дӀачугӀо аьлла. Цуьнгара требовать деш дац и. Значит, Ӏад Ӏийча ваьлла кхо, тешаме ду кхо, маьрша ду кхо. ХӀунда аьлча Далла ца лиъна дош долу маьӀна ахь даккха тарло, цундела маьӀна ца доккхуш Ӏад ара гӀуллий дерг и ду. فإذا اعتقد التنزيه, цо АллахӀ Дела цхьанний хӀуманах тера вац аьлла цо дог тийшичи, فلا حاجة إلى الخوض في ذلك. МаьӀнаш да гӀерта цхьа хьашто ма яц бо, والمخاطرة فيما لا ضرورة, необходимость йолчу меттехьа, ахь цхьа хьайн кхенаме долчу хӀуманна хьо рисковать деш чувалар. بل لا حاجة له, вообще цхьа хьашт дац цигахь бо, цхьа хьашт долуш хӀума дац, нет необходимости, нет нужды. فإن دعت الحاجة, нагахь санна цхьа хьашт хуьлий, нужда хуьлий, إلى التأويل, таъвил даре, буквально смысл дӀа а даьккхина, важа цигахь лиъна дош долу маьӀна хьадаккха. لرد مبتدع, нагахь санна мубтадиӀ вуй, бидӀат охӀлу, харц маьӀна доккхуш волу Делан хьокъехь, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш волу мушаббих, муджассим. И юхатохар дуьхьа, ونحوه, мубтадиӀ санна, цхьа Ӏехавелла, тилвелларг вуй, галваьлларг, и юхатохар дуьхьа таъвил дан дезаш, маьӀна даккха дезаш хьал тӀе хӀоттахь, нужда хилахь, необходимость хилахь, تأولوا حينئذ, тӀаккха маьӀна доккхур ду боху. وعلى هذا يحمل, хӀокху вай дийцина тӀехьо, и нужда йолуш таъвил дарна тӀехьо, ما جاء عن العلماء في هذا, Ӏелам наха таъвил дина маьӀна даьккхина меттигаш, иза необходимость хилар, оцу маьӀне тӀехьур ду боху имам Нававичо. والله أعلم, тӀех дика хууш верг АллахӀ ву, интахӀа, чекхдели, МажмуӀ Навави, имам Нававича вай ШафиӀи мазхӀабчохь уггар тоьллачарех чӀогӀа цхьа жайна ду-кх иза. والحمد لله رب العالمين.